Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channelnya Bu Asih. Kali ini kita akan membuat minuman dari bahan yang ada di sekitar kita. Yang pertama bahannya kita menggunakan serai. Nah, serai ini biasanya digunakan untuk rempah-rempah, tapi manfaatnya itu untuk kesehatan sangat banyak sekali ya. Kemudian untuk bahan yang kedua ini adalah jahe merah. Di sini jahe merah itu juga dapat menambah stamina, menjaga kesuburan, menurunkan berat badan, dan masih banyak lagi manfaat bagi kesehatan kita. Untuk bahan yang selanjutnya ini juga mudah didapatkan ya, kita juga bisa menanam sendiri, yaitu jeruk nipis. Nah, jeruk nipis ini banyak mengandung vitamin C, kemudian bisa memberi aroma pada minuman yang akan kita buat. Nah, jadi kita membuat minuman yang bahan dasarnya itu tadi serai ya. Jadi serai itu merupakan salah satu bahan yang dapat digunakan sebagai antioksidan, detoksifikasi, dan dapat meredakan flu dan batuk, serta memberi efek yang menyenangkan. Jadi minumannya itu bahannya sangat simpel. Jadi ada serai, kemudian jahe merah, kemudian ada jeruk nipis yang tadi kita ambil, kemudian nanti akan ditambahkan sedikit madu. Untuk cara membuatnya itu sangat mudah ya. Jadi yang batang serai tadi beserta daunnya, kemudian ditambahkan jahe, kemudian nanti ditambahkan dengan air secukupnya, kemudian nanti kita akan rebus dengan api yang kecil ya atau sedang sampai mendidih. Jadi sampai airnya benar-benar berkurang, agak menyusut. Nanti kalau sudah ini sudah berkurang, nanti kita bisa menyajikannya. Sudah siap untuk disajikan kalau sudah berkurang airnya. Oke, nanti tadi untuk penyajiannya pun juga sangat mudah. Kita tinggal menuang rebusan serai dengan jahe tadi sesuai selera, sesuai banyaknya itu sesuai dengan kita. Nanti kita tinggal menambahkan jeruk nipis ya, perasan jeruk nipis, dan juga bisa ditambahkan dengan madu. Jadi ditambahkan dengan 1 sendok madu begitu, dan minuman ini pun sudah siap untuk kita minum. Nah, semoga sehat selalu dan salam hidup sehat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.